Muri Congo ndahamaze imyaka 6 muri province ya Haut-Katanga, ville ya Lubumbashi. Ibiro vyanje bikaba biri Ikibembe. Abari Lubumbashi canke abaciye Lubumbashi barahazi. Nkaba narungitswe ngaha gukorera Congo na une organisation allemande bita Pain pour le Monde, service protestant de développement. Bakunda kurungika abantu mu bihugu bitandukanye. Nkaba nkorera église évangélique luthérienne aho Congo. Muri iryo shengero rero mfasha abakenyezi n'abigeme bagiriwe ibya mfura mbi, violence sexuelle, ari ukubahoza ku mutima no ku mubiri. Ndigisha n'aba-infirmières n'aba-infirmiers ingene bobungabunga amagara yabo bagiriwe ibya mfura mbi, yaba ku mutima canke ku mubiri. Ndi umwe mu bagiriwe ubuntu n'Imana. Amen. Ndi umwe mu bo Uhoraho yakuye ku nkengera y'urupfu. Nari narapfuye, ubu ndi muzima. Amen. Iyo nezerewe rero jewe ndarira. Iyo mbabaye naho nyine ndarira, ariko uno munsi ndanezerewe. Amen. Ndanezerewe, mfite ishimwe ntubabwira uko ringana. Imana yaranyeretse urupfu. Naragiye n'abana b'Imana, naragenda ndwara. Numva ijwi ry'Imana, ndumva ijwi ry'Imana. Imana ngira nababwire ni Imana yanje, ni Imana yanje twihuriye neza. Si ya Mana twumva bavuga ya Aburahamu, si ya Mana ndababwira ya Isaka, ya Yakobo, si Imana ya Abednego. Jewe ni Imana yanje twihuriye, twihurira mu gihe kitoroshe. Ndayibonera neza, numva ijwi ryayo neza, ndayumva. Nakijijwe no kwizera. Amen. Kuko nari nzi neza ntakekeranya ko Kristo ari Umwami n'Umukiza. Rimwe mu mwaka nama ngirisha examen général, nkipimisha. Hama barampamagara aho nari mu Budagi ngiye kuruhuka. Ngiye kuruhuka atacyo kurwara bindimo. Hama ngiye kwipimisha, nza numva barampamagaye, barambwiye ko bampoye indwara idakira ya kanseri y'ibere. Naho numva umubiri atacubaye, naho numva nkomeye, ngiye nkomeye kwa muganga, numva telefone ngo ngaho ngo urarembye. Iyo ndwara mwumva, abana b'Imana, ni Uhoraho gusa, ni Uhoraho ayikiza. Amen. Nta na kimwe numva, nta kumeneka umutwe, nta na kimwe numva. Si nka kurya mwumva umuntu afise malariya ameneka umutwe, afise fièvre, canke bagiye bafise diabète ubona banyoterwa. Ho iyo ndwara ya kanseri nta na kimwe, ugenda kwa muganga uri muzima. Bana b'Imana, dusenga dusange umusaraba. Ibidashobokera umwana w'umuntu imbere y'Imana birashoboka. Ntabwo nagiye nsezeye abagenzi banje, baba mama nababwira mvura nkurikiza, ntaco navuze. Nagiye nk'ugenda nkagaruka. Rero numva ndi mu Budagi, numva ba bantu banje nta matelefone bifitiye, abo mama nzobabwira ngo iki? Abagenzi banje bazi ko ngenda garuka. Ariko ngo vyose bishobokera uwizeye. Nizeye Imana nakekeranye ko iyo ndwara ko izokira, ko mu muryango wanje nta muntu yari bwagware iyo ndwara. Sinumva rero impamvu. Yamfashe jewe, kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi ariko rwatumye utanga umwana wayo w'ikinege, ng'umwizera wese ntazapfe rubi, ariko ngo azahabwe ubugingo budashira. Amen. Bana b'Imana, dusange umusaraba. Narinjiye mu masengesho, ndaterereza amasengesho mu muryango wanje, mu bagenzi bose. Ma grande sœur ari Danemark aje kundaba. Umva, bumvise ko nagwaye iyo ndwara, baraje kundaba, tuvukana. Ma grande sœur arashikira. Rero ukuntu baza bandaba, babona ngo umengo nzopfa ejo, babuze bakanura amaso. Nise ko muze mufise ubwoba, kuko iyo ndwara uyumva gutya, ariko umuntu ayumvise yumva ubwoba. Amaze kundaba, none numva asengera muri uru rubuga rwa Nibature. Niho natangiye kumva urubuga rwa Nibature, mpuzamahanga. Yavyuka kare kare cyane cyane, agasohoka kugira namvyure, akagenda agasengana na mwumva abantu baririmba, ndi mu kindi cumba, mwumva abantu banezerewe, ariko nkisinzira gusa. Iyi uku gusengera kwa Nibature, nobabwira ko ahantu hari Imana. Amen. Murumva ko ico gihe ntasengera muri Nibature, navyumvise uwo munsi mu kwezi k'umunani aje kundaba ngwaye, natambishima. Iyo traitement ya chimio yamaze amezi 6. Yarampinduye, abana b'Imana, yarampinduye cane ku mubiri. Imishatsi yose iragenda, inzara zirirabura, ariko sinagwaye ngo ngume mu gitanda nihe nk'abarya abantu baba barembye. Ivyo biragenda, ariko ukabona imishatsi ugenda. Kandi rero naravyuka nkagenda, nawe numva ntagira imishatsi. Hari ubwenge bwa none, umuntu yambara perruque, nta n'umwe yabitora. Sinumva kuguma muhira mu nzu ya jenyine mu Budage, mu nzu ya jenyine hajya hanye. Muri Afurika twarahiriwe, n'umuntu aradodora, n'umuntu aratelefona. Ahandi nta muntu adodora, uba uri we wenyene. Numva rero sinumva ko noguma mu nzu jenyene, naratinya kugira dépression. Narumva ese narapfa nkagenda ku kazi neza, nkavyuka ngenda ku kazi, nkaronka abo tuvugana, nkaronka abantu, aba infirmières tuganira, abadogiteri dukorana, abagwayi tugatera inkuru. Aho hose narafata chimiothérapie, aho hose muvyumva ko genda nta n'imishatsi ifise, n'inzara zaravuyemo, naragenda tu nkumva ndanezerewe. Narumva umunezero ntazi uko ungana, narumva umunezero. Ndibukaho muri Bibiliya ngo naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ico ntinya, kuko uri kumwe nanjye. Numva ndi kumwe n'Uhoraho, numva afite za nkomezi z'ukwizera. Ukwizera kwampaye inkomezi, bana b'Imana. Nta biro nataye, nari mfise appétit. Numva ko naje no gutembera, naguma niririmbira. Numva nari maze kumenya uru rubuga Nibature. Natangurana 3 heures du matin n'abamama basenga. Bariya abamama basenga, Imana ibahezagire, baramfashije, barasenga muri icyo cyumba. Rero ntatara no 3 heures du matin, barasenga, nkumva Imana neza barayizanye impande yanjye twicaranye, nkumva umunezero. Kandi nanjye sinasenga aho, narabumviriza gusa, Nkavuga: "Mama uw'Imana, ivyo uyu mama avuze nanjye nivyo, nta kindi ndengejeko." Kuko numva ndi muri mpemu, numva basenga ibintu vyanje, numva basenga. Ako Imana ibahezagire, barazi gusenga. Kubera bo narize no gusenga, ndazi n'ivyo mvuga, ndabitondeka ku murongo. Kuko iyo basenga yo narafashwa, Mana yanje, narafashwa, nkumva Yesu arashitse. Aho rero basenze mu gitondo saa 8, saa 8h, aho twatanguye 3h du matin, 8h mengira nje muri chimio, nkagenda numva y'amajambo mu muduga yose bagiye bavuga. Shitse rero. Chimiothérapie ni ibiserumu bagutera byinshi, nkabiraba mu kwizera ko nari nzi ko nzokira. Ndafise appareil n'ubu ngendana. Ku kwizera kwanje rega ya mishatsi narayibitse, ndavuga nti: "Mana, izoba icabona, nzoba icabona cawe imbere y'ishengero." Imishatsi ndayibika, ndabika mu gasashe, mu shakoshi, ko nari nzi yuko nzokira, kugira ngo nze mbwire abantu bose bo ku isi yose, uwo duhura wese ndamwereka imishatsi yanje, ntimurabe n'imishatsi yaroshe iravamo, kuko ndavuga nti: "Nzokuburanira iyo nzoba hose, nzoba témoin." Amen. Nkabona nkibuka Uhoraho ariko arakiza abantu, yarakora ikintu. Yarakora ikintu. Ndibuka ko yafata muri Bibiliya, bavuga ko yafata utwondo ariko arakiza umwe yari afise yatagira amaso, yafata utwondo agashira mu maso akabona gukira, akabwira ugiye muntu gufata icyo kira atwe. Yarakora ikintu. Rero hashitse hagiye bariko baranzibagura, bantera iyo chimiothérapie, nabona Yesu ari we ari hejuru yanje. Amen. Nabona Yesu ari we hejuru yanje, nkabona wa muganga, nkabona Yesu wanje, urabona bambara n'ivyera. Nkahumiriza. Hari igihe batobora bakabura aho babishira, bigaziba, nkavuga: "Yesu wewe, umutozi twatondo twozi twatondo." Rero turi abantu, byarashika nkagira ubwoba, Ariko nkavuga nti: "Mana, ubu bwoba buje gute?" Nkumva ijwi rimbwira riti: "Ega ku musaraba nanje barankubise imisumari, ega nanje narababaye." Nkumva narumva ijwi ry'Imana. Yesu ni mwiza, abana b'Imana, mubwire ukwizera, Yesu ni mwiza. yego yego Chimio itarahera, mu kwizera kwanje chimio itarahera, narasabye ngo bangirire contrôle. Baragira contrôle ya kanseri, barayibura. Barabwira ati: "Ariko rero uzorindira tuyimare ayo mezi yose twakubwiye." Turati: "Muzoyihera, tuzoyiheza." Hariho ukuntu rero iyo bashira ikintu cyitwa marqueur, iyo marqueur bayishyiraho kugira ngo nibakopera baze bamenye iya kanseri ahantu yari iri. Nico ca marqueur bagushirako. Ni urumva nabona ni nka kwa kundi bazana umudame yasambanye imbere ya Yesu, bariko baramurega, bamubwira ngo namuhane, namuhane, bazanira amabuye. Uravyibuka muri Bibiliya, bose n'amabuye guyo bamutera imbere ya Yesu, agwa ku maguru yiwe. Hama Yesu arabitegereza, arabarabwira barya abantu ati: "Utarakora icaha namutera ayo mabuye." Bose rero urazi ko ntibamuteye amabuye. Amabuye bose bayaciye bayashira hasi, baca barigendera. Yesu yunamuye amaso araraba, abona baba bantu bose bagiye, amabuye ari hasi, aca abwira wa mudame ati: "Ntuzusubire, raba ba bantu bawe iyo bagiye." Noneho baca baragenda, araraba wa mudamu nawe araraba, abura amabuye ari hasi. Rero iyo ndwara yanje isa nk'ibyo, nka ba bantu bagira nica wa mugore bamutisha amabuye. N'aba dogiteri rero bararavye ya kanseri barayibura. Bararaba barayibura, umwe ahamagara uwundi, uwundi ahamagara uwundi, barabura, babona gusa ariko ya contour ya marqueur, iyo marqueur umva ari kugira ikisi. None ya mabuye wumva hari ico ari kubwira wa mudame ari hasi? Ntaco. Nagize ukwizera, ntaco byari kubwira, nagize ukwizera. Amen. Haleluya, Mana yanje we! Abaganga barabura ico bavuga, bati: "Iki kintu tubona ni contour gusa." Imana ihabwa icubahiro. Amen. Yesu yarankijije, abana b'Imana, Yesu yarankijije. Amen. Gutanga ubuhamya uwo munsi. Kuvugana namwe nkaba n'Imana, kuvugana namwe, mperuka kuvugana namwe itariki 12 z'ukwa kane. Hari haciye ukwezi bagize opération, yagize itariki 12 z'ukwa gatatu. Rero gushinga intahe uwo munsi, muri iki gihe nakize, muri iki gihe nasubiye ku kazi muri Kongo. Mureke Uhoraho wanje, Imana yanje mvuga, iyo yankijije, ndayishimiye. Amen, amen. Yesu ni Yesu, warakoze. Erega abana b'Imana n'amasezerano, erega n'amasezerano ni nka contrat, n'amasezerano agire n'Imana, ni Imana niwankiza, Yesu wanje niwankiza, nzovuga ubuhamya. Amen. Nzovuga, nzokuririmbira, nzogushingira intahe ku isi yose. Erega iyo usezeranye ntubikore, ijambo ry'Imana rivuga yuko ubaye igipfu. Naravyemeye ko nzobivuga, nzobikora. Ubu rero nta banga rihari. Narakize, nta banga rihari. Yesu ni umukiza, nta banga rihari, Uhoraho arakiza. Amen. Kuko nasezeranye Imana nti: "Niwankiza nzogushingira intahe hose." Dushobozwa byose na Yesu aduha inkomezi. Amen. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Iyo nibutse igihe nasenga muri nibaturiye itariki 12 z'ukwa kane, nayo naramaze kubwira Imana ko nzoshinga intahe, ariko nkabura aho ntangurira. Erega gushinga intahe ntibyoroshe, ko uba ufise ibintu byinshi, ukabura aho utangurira, ukabura ibyo uvuga, ukabura. Ariko nari nasenze mu ijoro, navuga nti: "Mana, y'ama connexion muri Kongo, ndakwinginze, y'ama connexion nzi ingene ameze, ndakwinginze Mana y'isi n'ijuru, uwo munsi umpe kukuvuga." Mana, umpe kukuvuga umunsi, umpe kukuvuga umunsi, nze gushinga intahe umunsi, nze kubwira abamama barwaye kanseri ko Yesu akiza. Amen. Narakiza. Amen. Abo Amen. tumaze guhura, nta kindi mvuga Yesu wanje. Ubu sinzi isoni ryo kuvuga ko Yesu akiza. Narakiriye agakiza. Nta banga, nk'uko nababwiye, Yesu yarankijije. Yemwe bana b'Imana, mubwire ukwizera urwaye wese, ufise iyo ndwara ye wese, Yesu arakiza. N'izindi ndwara zose Yesu arakiza. Imana yankijije, Imana yankijije, Imana y'ukuri, Imana yankijije ikankiza kanseri, Imana yankijije ni ya Mana nyene, ni ya Mana nyene. N'ubu irakiza, n'uno munsi irakiza, n'ubu izogukiza, ubwire ukwizera. Ndashima Imana, ndashima Imana, ndashima Imana ngo yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihana, ndize, arankiza. Ibyo ndirimba nibyo mvuga, shima Umukizi misi yose. Bana b'Imana, ndabakunda. Amen. Ndabakunda. Amen. Uru rubuga naruronkeyemwo amahoro, uru rubuga naruronkeye inkomezi, uru rubuga rurimwo Imana, uru rubuga rurimwo Imana. Ba mama ba 3h du matin, mumenye ko ndabumviriza iyo musenga, tuba turi kumwe. Intahe yanje rero ikaba igarukiye ngaha. Imana ibahezagire. Ndashima uwampaye gushinga intahe, kuko abamarayika bo mw'ijuru uwo munsi bavyanditse ko nabivuze, ko nanjye ndandika Bibiliya, ndafise ahantu nandika, ndandika umunsi nabivuze, nkandika kuko n'isezerano n'amasezerano. Uwo munsi rero ndanezerewe ko nashikanye isezerano. Imana ibahezagire, mwakoze. Amen. Ndagushimiye Mwami Yesu kuri Umwami w'amahoro. Ndagushimiye Kristo, ndagushimiye kuri isoko, ndagushimiye Nyaguhora ku ngoma. Ndaciye bugufi, ndataritse ibiganza Mwami, ndapfukamisha imbere yanje yo mu mpemu, ndakubwiye ngo warakoze. Ndakubwiye ngo Warakoze Mana. Ndakubwiye ngo warakoze. Warakoze Mana. Ushima ntiyoreka, ushima ntiyosiba, ushima ntiyohema. Mwami Imana, ibiganza byanje biraguterekeye, umutima wanje urakubashe. Mwami warakoze, Mwami warakoze, warakoze kudukiriza umuvukanyi. Mwami warakoze kutwiyereka. Mwami warakoze, warakoze kugurura ijuru, warakoze kutunyegeza, gusubira kuduhoza amarira. Warakoze Mwami, warakoze Mwami kuzitirira umuryango wanje, warakoze, warakoze guhumuriza imitima yacu, warakoze Mwami kudukiriza umuvukanyi. Warakoze, warakoze, warakoze Mwami, warakoze. Satani yari yabyutse ariko urahagarara Mwami. Mwami, Mwami, twarakubonye, twarakubonye, twaragukoze ku ntoki zacu. Mwami warakoze. Kristo warakoze, ijambo ryawe ryagumye ritubundikiriye. Ijambo ryawe ngo ni jewe se w'imfuvyi, ni jewe se w'imfuvyi. Ijambo ryaratubundikiriye, ryaradukurikiye, ryaratureze, ryaraduhetse gushika naho tuzomera imvi, gushika ibihe byose. Mwami warakoze, warakoze, warakoze. Icoro kibi cawe Mwami turagushimiye, ubyumve ngo turagushimiye. Imitima yacu bikibutse ishimwe imbere yawe Mwami, turagushimiye, turagushimiye n'ukuri. Ndagushimiye, ndazi umutima wanje ukuntu wari ubabaye, wari uremerewe. Ndazi umutima wanje ukuntu Satani yari yawuteje ubwoba, ndazi umutima wanje. Ariko Mwami Yesu, waraturemeresheje ijambo ryawe, waraturemeje ijambo ryawe, uvuga ngo ntutinye, ndi kumwe nawe. Warakoze Mwami, warakoze, warakoze Mwami, warakuturinda amarira, warakoze kuzibira icoro ca murumuna wacu. Mwami, icoro kibi cawe, uri umwami agira neza, uri umwami yumva, uri umwami yishura, uri umwami avuga. Oh haleluya! Tukwizera tutakubona Mwami Imana, tugakorakora ibyo dusenze tukabibona. Icoro kibi cawe Mwami wanje, izina ryawe rishirwe hejuru. Mwami warakoze. Amen. Guterura Claire, warakoze kumukiza indwara, warakoze kumugarukana ku gakiza, warakoze gusubira kumuha ubugingo budashira. Mwami Imana warakoze, indwara yari gushobora kwikira akabandanya Mwami Imana.